Now, in the past, French Cameroon officials have always, always wanted to label us all as terrorists. They are implementing every trick in the book to accomplish that agenda, that label. Unfortunately, the world's media, the BBCs of the world, the CNNs of the world, France 24 and Al Jazeeras of the world are aiding and abetting the scheme of La République du Cameroun. They won't cover the story as it is. They won't say anything. The United Nations, the EU, the AU, among others, won't say a thing either. This is the height of international hypocrisy and conspiracy. This is the moment to confiscate anything and everything United Nations has on the ground in our territory. Every United Nations official or piece of equipment that is seen moving or standing anywhere in Ambazonia must be hurriedly, and I mean hurriedly, confiscated. Just imagine if this crisis was happening anywhere else in the wide world, the United Nations would have done something since the crisis began. Hell no! This is Africa. This is the black continent. Let them kill themselves. Who cares? So the United Nations is saying to what is going on in Cameroon. Some of us think that democracy means I will accept elections as long as I'm guaranteed to win. You remember? I will accept elections if only I am guaranteed to be the winner. You remember when we had elections with Marietta and she paid her registration, $2,000, yeah, paid her registration. Right. Then when she saw that a more formidable candidate has come on, she said, "No, by the way, by the way, I'm not standing for this election until you disqualify the opponent that I know can beat me." These are some of the really funny things that we talk about, and people think that's democracy. It's not democracy. You cannot accept to stand for election only when you are guaranteed to win. No, convince the people that you are a better candidate. Right. Stand for elections, and if you win, then you win. But if you lose, then you've lost. You lose. That's a very good point in the last election that just passed, where we all saw it, you know, where Iya Marietta never wanted to run for office. You know, he said that the modalities of the election was not good or what does not favor what. So, you know, you cannot be a leader and you don't want smooth transition of government. That is what makes a very, very good democracy. Sako even did not even want to run for election. He was just afraid to run for election. That is why. No, he did not. He did not even contemplate it. But it is through election, or at least some sort of election, that he became a leader or president. But when it came time for him now to subject himself to the same process that he used to come to that position, he said no. And the funny thing is when people always try to change the rules to favor them. Remember what Marietta said? Okay, you must make sure that all LGAs are functioning before elections can hold. Who said so? Is that what the Electoral Commission said? Or have we ever had all 60-something LGAs constituted even in the days of Sako? None. We've never had all LGAs constituted. So why should you expect that it must happen now before? It's just an excuse for you not to stand for election. That's it. Exactly. My country people dem o. So na the Anglophones dem this wey dey complain about President Paul Biya yi government. Na the people dem this wey dey talk say dey want for take power, rule Anglophones dem, change things dem. No more marginalization, no more corruption, no more, you know, gendarmes or whatever nonsense wey dem dey talk about. Wuna dey listen, no? Na dem that. Dem no get no powers. Dem no control no territory. Just because of that small, small chicken change, groundnut. wey dem dey contribute am for dem for the so-called Amba nonsense for the few idiots dem wey dem dey first contribute for white man country. Say citizens levy, My Trip to Buea, ChangshuBoys.com, and all of those nonsense. Dem dey give dem small small 10 francs. Just because of that, dem no go ever gree relinquish power. Then imagine if you be make any one of these kind people dem, Anglophones, president for this country. Some of wuna, wuna for dey pay for oxygen wey wuna dey breathe am. I swear to God. And wuna no for ever see no development. Na dem that dem dey talk. Na why that we talk say na comedy terrorism. Na comedy. Wuna hear dem sef sef dem dey talk about themselves and dem dey laugh. Na people dem dey say dem want for bring change o. Na the change makers dem that. Dem say even small democracy, dem sef sef dem no understand am dem. Dem dey only go for election when dem know say dem go must win. Why Anglophones, Anglophones? Cunny flop for our belle too much. Too much. How can you then complain about President Paul Biya? How? How can you then complain about different person? Ayaba Che, e don put out a message wey e dey talk say, I go read am the way wey e dey talk. For the message, e talk say Moghamo order. All movement for vehicles, bicycle, legs, that mean say man wey dey waka foot, livestock, that mean say people dey dey sell animal, even Ghana call dem. In and out of the village of Awai for Moghamo area, e don be banned until further notice. Violators will be shot at sight. That mean say if dem see you, dem go shoot you in place. Secondly, the Fon of the village should surrender himself to the ADF. Moghamo, surrender himself to the ADF. So I go tell wuna wetin wey e don dey happen for our struggle. Wuna know say the first time Ayaba Che be want make dem kill the Fon for Iwai and the Fon for Inye, for, no be Inye, Krugwe, the place wey General Ivor e comot, time wey be give order say make dem cut Fon their head, dem hang am. I be come, I be talk for General Efang, and I be talk for Ayaba Che say that is not the right solution, because for the most part, that decision be come for ground zero. I be tell yi say the Fon, e no dey work with La République. There is no evidence. The forces dem no be provide any evidence. Number two, the Fon, e be be supportive of the people dem for Gozang. E be dey work together with the Fon, with the soldier dem for TTA. Dem be prefer dem commando because the ADF, e be get bad name at that moment. You no fit go kill man because say e dey support another Ambazonian group. That one, e be be wrong. And I be fight am. You get this Ayaba Che adviser wey dem dey call yi Frank. I go begin put their name dem for outside because people dem no go dey die, struggle go dey spoil wey the people dem dey for back wey na dey push am, dem go dey shidon be anonymous. No, time go dey wey I go dey reveal the people dem, reveal the connection dem wey dem get am for the struggle, so that as dem dey kill people their pikin dem for ground zero, dey spoil our struggle, make people dem know exactly who they are. So time go come wey I go start begin release things dem wey I no be ever think say I for fit release am. I be don save that Fon. General Efang, e be go back for inside Kugwe, wey dem be drive yi for Kugwe. The prince dem for Kugwe wey dem dey for diaspora, dem be don gather money for do things dem wey e no fine. Na me I be come stand up, we struggle, solve the problem, and wuna see how wey the dignity for inside ADF e be dey during those period. Our struggle, e don spoil. No be because say La République e fit defeat we. E be start spoil na because of wetin? The scandal dem for thief money wey e be start with Sako for My Trip to Buea. Those scandal dem, e be get very bad impact for our struggle, both internationally and domestically, and for the mindset of our soldier dem wey dem don pick gun for fight. You get the issue for kidnapping for ransom. You get atrocity against our own people, including one dem wey I no fit first talk am. Wey our people dem for diaspora, dem don be so disconnected with the struggle wey dem be even dey support those things. And even to today, our people dem no believe say our soldier dem be capable of committing violence against our own people. I be don fight this thing from day one because I know say any revolution, from reading Mao Zedong yi book, read revolution for everywhere, the greatest threat for a revolution na guns with soldiers who don't have right political leadership. Time wey Ayeke e be go burn village, I no be talk say because na soldier wey e dey fight well for Ambazonia, I go leave am. I be stand for Ayeke back for tell Ayeke say what you are doing is wrong. You cannot carry out collective punishment on your own people. There were people who could crucify me because I said so. When Field Marshal e be enter for inside Lebialem, e start kill the Tigers of Ambazonia. I fight am. I fight am because I be know wetin, say this thing e fit destroy this struggle. When Chris Anu e be start dey support am, e dey do the propaganda, I be talk say what Chris Anu is doing is a civil war, will destroy Ambazonia. Dem bring Eric Tataw, e start talk about county by county for drive away Bamenda people dem. Dem go wan look am for behind, na seka wetin, Cameroon be don pay dem money for CDC. Today dem wan disgrace yi, dem put yi say Pamol for public. Na so dem dey do am for laugh we. Dem drive people for Bamenda for inside Southwest. Wetin happen? The struggle stand, e dey collapse na for collapse. Dem don see the deceptions for our diaspora. People dem dey shidon, dem dey feel say people dem dey do diplomacy, wey dem dey just shidon too, dey just talk for social media, feel say things dem dey go ahead. Sako lie about wetin wey you no fit talk am. Lie say United Nations don invite we. Then turn wan crucify we again on top people wey dey come talk the truth. How many gullible of our people in social media were following those deceptions? We need for be realistic and we need for know wetin dey spoil our struggle and wetin fit make am make this our struggle e start. You get people dem wey in their zeal for fight for freedom, dem be turn Ambazonian soldier dem, start mislead dem for attack the international community, attack United Nations, attack aeroplane wey dey come deliver humanitarian goods, attack even Red Cross, call UN say na spies. Yes, there will always be spies, but we need for know say for win war, you need for understand the international system because you need the recognition from them. You need understanding for them. You need for play that game of interest also for you for win their heart. Our problem, e don be our own, and I don fight am from the beginning till now. When kidnapping for ransom e be start, I fight am, fight am from Foya. All wuna know my story before dem wan talk say I be anti-kidnapping czar. Na for the work wey I dey do am. Time wey our soldier for inside for Memede, Field Marshal Lucifer, e be dey catch people, dem dey shoot dem with their foot, say dem dey disobey ghost town. I no be come talk say I must support yi because na yi be the biggest soldier for there. I be talk say wetin wey e dey do am, e be wrong, e go destroy the struggle. At one point, Ayaba Cho, convinced by Frank for America, e decide for believe wetin wey I dey do am, for come close to me and for stop all those things dem. And dem bring the whole AGovC, dem join me for fight this evil dem. We be fight Eric Tataw because e be be wrong for talk make people dem dey cut cut people their hand, for begin dismember our people dem. E go destroy this struggle. We don fight against all these excesses dem. But before I come for this thing wey Ayaba Cho don put am for outside, I want for talk for wuna the very bad thing wey happen for inside our country 2 days ago. I think yesterday, for my time na 2 days ago because of time difference, so that make wuna be informed and be updated for wetin wey dey happen for ground zero. As wuna know, the platform na for bring the truth for our people. I go give wuna, I go take exception for expose something so that e go open wuna eye. I go play an audio for one of our pa dem for ground zero, wey na man wey e give we intelligence, live intelligence, before our forces dem go carry out some attack for corner New Road dey for inside Bamenda. Wuna hear the pa e voice, and then I go come back for wetin I dey talk am, and then wuna go know the link. Na the pa e voice this. I don change the voice a little bit. Community dem dey all corner dem for night. Dey hide hide for that small small house for corner road. So dey hide hide for there. So dey fit dey pass for road, you no even know say dem dey in that small house dem. Surtout, mostly even for Amour Mezam, that means Amour Mezam side, that Mile 2. So na the people dem this for ground zero wey dey give we intelligence live. Dem don see place wey La République dem don come hide soldier dem dey for around that new church. Dem don call me, explain and take picture dem fine. I don send our forces, dem don go for there, dem go attack dem. Dem don run comot for there. The thing wey dem be dey plan am for do am for there, e don end. E never make up to 1 week, the same pa, dem don kidnap yi pikin for inside school. Think wetin wey that pa e go do, or how that pa e go feel. Dem don call me now say our boys dem don take that my pikin. Say dem take about dem 10 sef for the school. So I no go play all the audio. Na man that wey e get small business, e dey manage life with pikin dem. Our boy dem don go for, I will put the number for the soldier dem because I don identify dem. I will put am make wuna know, because sometimes people think that we just say things like that. The number is, after you add the +237 653679912. Na our forces dem that. I no go call their barracks because I don work, I don try for solve the problem for back. Dem don release some of the people dem after dem don pay huge sum of money. But this is a disgrace. And these are the things that are spoiling and ruining our struggle. When wuna kidnap man yi pikin like this for take money, people dem wey dem dey support the struggle, dem dey give intelligence, dem dey give wuna money, chop money, dem dey give wuna money. What do you think? Ayaba Cho, you don destroy anything wey we get am for this struggle. The tax, community tax, you dey tax people wey dem no dey work. You dey open floodgate, make dem begin destroy our own people for the sake of money. I go tell wuna exactly wetin dey happen for ground and the impact, so that when some man dey call Ayaba Cho, make some man no feel say dem dey call yi name na because dem like am. Yesterday, I don talk with some people wey dey talk say, I need for know say person wey e dey work, do things dem wey e dey favour La République, dey work for La République. Whether I dey talk say dem don hire, dem never hire yi or not, e dey work for La République because the impact for wetin wey e dey do am dey only help na La République. Na yi excesses dem dey help La République. The struggle don dey for somewhere wey La République sef sef dem prefer for just see how wey we dey chop ourselves. Dem shidon, dem be dem contented because e dey somehow validate their idea say dem be right for use force for quench our fight for independence, because we are people that are even eating up our own selves. So pikin dem don enter for inside school dey for Pa Young yi University for Bamenda. Dem don kidnap 10 people dem, take am go with am for forest, say their family dem no dey support struggle, make dem pay money, na liberation tax. Why dem dey get that legitimacy for do these things? Na because we wey we dey for diaspora, and Ayaba Cho in particular, e dey give dem this radical idea, dey endorse am for popularity sake. E no dey think about the consequences dem wey e dey for ground zero. All man dey support struggle, all man be don support struggle. But when you dey start direct, dey give a blank check for target collectively our people dem, you dey end up for spoil the same struggle and do the same excesses dem as e be don be. When you take money like this for person wey e no first get, dem go manage take small money dem give am for you, feel say dem go go back give you their blessing? If person dey come for come bury pikin, wuna take money, wuna feel say dem go go back give wuna blessing? We don fight, we dey fight this thing and we dey talk this thing. No be say we want for paint our struggle black, but na because this is the only power we have, the public court, to bring pressure to put an end to any practices that have made our struggle to be the way it is. A layman cannot make the connection between the death of our forces and the way La République uses it to kill our own forces. Wuna remember say as Ayaba Cho start this tax from the 2023, how many real Ambazonian soldiers have been killed and how many of them have been captured by La République? Mile 90, only this December, where ADF soldiers dey come and block the road to collect money from drivers who are going to Ekok, despite the fact I have been singing here that that road is strategic, we should allow that road to go. What happened? La République walked on foot and killed four of our soldiers there. No civilian indicated to our soldiers that La République was coming. What do you think is going on? Because our population are being fed up with excesses. And Ayaba Cho knows it very well and he goes along to do it. Why? Because when Sako and Chris Anu were doing excessive lockdown because they simply want to be on the news and be talked about every day, Ayaba Cho was joining me to tell them that this excessive lockdown, giving violence against our own people, asking soldiers to kill anybody who come out for ghost town is helping La République. They joined me to fight that fight against Chris Anu. They made the case that when you tell our soldiers to shoot our civilians and threaten them using gun, you have created a hostage situation where the international community do not longer see our struggle as representing our population, but they see our population as being trapped in insecurity and threat from our soldiers against their will. You destroy the whole purpose of our liberation struggle. So today, Ayaba Cho is doing the same thing he joined me to fight against Chris Anu and Sako, and he is doing it now for what reason? What is the reason behind Ayaba Cho? We all know that the consequences of what he is doing is destroying our struggle, but yet he go ahead to do it. Who is he working for? The first thing, the ADF, as e don comot dey influence the soldier dem wey dem dey, dem don go broke bank for inside Ntarinkon, led by Commander Cobra, one of our best and most educated soldiers. Dem don transform Cobra, go use yi for go broke na bank. What happened? General Cobra died in the water from wound sustained from gunshot. Why do you think General Cobra would die, a whole cobra? Somebody who have been in this struggle from day one. My own child, you lost my child like that for nothing. For what? The God that protects them is not there. Today, you have gone to Gozang. Go in Tanka. There is no camp now in Tanka. The boys are not, they play, all the Tanka, all our forces in, go and look what is happening in Alabo camp in Tanka. Place where La République were not there, they have all occupied those areas. No, which area will you point in Bamenda as the liberated area now? They are everywhere. Why? Because you came to town, they kill a barber in the name of organizing football, that he was organizing football for La République. Even when he confessed publicly, you allow them to kill it and you supported it, and you and your 15-man crew on social media, bullies, you supported it. You arrest people that you want to kill Francophone in Bamenda on bogus reason. They end up killing six, eight Anglophones with two Francophones who were just newly wedded people. Innocent blood. That had led our people to start being flexible with the enemy, and all the camps in Bamenda there, all the soldiers have left their camps because of what you are doing, and you don't see how you are destroying the struggle. You go to Gozang, you disarm the soldiers in Gozang, make Captain Savior to become like a beggar, crying on social media, and you say nobody should respond to him. What happened? You have given La République the greatest asset against our soldiers in Moghamo area. Now, Captain Savior is a working La République agent, working with them, showing places to catch our soldiers. The same thing that Grandpa in Santa is doing, now you have it in Moghamo, you have the one in Ngoketunjia. You have transformed the struggle within 1 year against our people and for La République favor. You kill people in Gozang, you allow them to work with La République to come and attack Ashong. Today they have dismantled our forces in Awai. They are now, you think that you want to enforce law from Meme? How is it going to work? You are destroying these forces. The main base in ADF have almost been wiped out, and you cannot learn. You are still coming and making stupidity, thinking that it will make you look like a strong man and show the world that you are in charge. You are the one now who is giving order. When those things only destroy our struggle and kill those boys. For you to come back and apologize to the people in Gozang and try to reach out to Captain Savior and tell him, "My brother, what you are doing is wrong." Yes, the soldier went to kill two innocent people. We now know that the issue of girlfriends were there, including the mixture with the fight these people have with this girl in Gozang. And because you were there putting pressure that the people wey dey spoil struggle, na black leg. Instead to put pressure for soldiers to attack La République, do economic sabotage, your own focus, Ayaba Cho, na for our own people. What have our people done to you? We don become na your own koko? You are giving this order in Moghamo. It's cheap. It is very cheap. It is very cheap. When you give this order, you make the whole Moghamo people, a place where General Efang used to stand and celebrate 1st October, population will come out. What do you think this is going to do to General Efang and the remnants of his forces? You are destroying Ambazonia. You are destroying it. You should step in like I stepped in when there was a problem in Kugwe. Call General Efang, call the Fons, put them together and say that the enemy is La République. The enemy is La République who wants to kill everybody. How can we work together with our differences? Because soldier will come and call you to say something, you just go and say it. You are promoting the demise of those same boys who are the hope for the future. Because all of those soldiers are the only thing that is giving our people a voice. When this man, you expose them and they will finish them all. Remember what Sako and Chris Anu did to the ARF with all those excesses. They end up rejecting everything diaspora. They were being killed every day. We were crying every day. Today you are doing the same thing. Who? Who? Na who curse we with Ayaba Cho? Na who curse we with Ayaba Che? So this is what is happening, fellow Ambazonians. And those who come out to support it are the same people who were criticizing Chris Anu and Sako for the same thing. So our struggle is now driven by people with partisanship, group occultism, and whatever they say, it does not even matter the consequence on the soldiers or our population or on the international community that we seek to lobby. They have come and attacked the ADF because of the killing of innocent people in Gozang. Your response is to come and punish the people of Awai. The drivers who saw La République and stayed quiet and they killed the soldiers in Mile 90, who are they going to blame? They are going to blame the population that see that the soldiers were there to extort money and stay them quiet, or they will blame the people who came and blocked the road? You can go and do whatever you want to do. To our people in Moghamo, listen to me and listen to me very carefully. Listen to the word of wisdom. They say when injustice become law, resistance is the duty. Everybody in Moghamo, you must fight against every threat to your freedom and against any imposed nonsensical order given by this curse of Ambazonia called Ayaba Che. Nobody should block any road. If any Ambazonian soldier block that road, that soldier has become a thug. He has become a terrorist, an extremist against our own population. You are not fighting La République, you are fighting your own people. Any ADF soldier that raises his gun to stop the movement and livelihood of our people in Moghamo will be held responsible for their action. Receive this warning and receive it from me directly. Our people will not be intimidated. Our people will not be terrorized, and our struggle will not be transformed as a toy in the hands of people who sit in the diaspora in their comfort without any love of their own people, but a love for themselves and a fight for themselves. Go and look how many Ambazonians are following Cameroon national team today to show you how far we have isolated our people. Even though they support the struggle, now they have been, do you think they see any hope when they look at such nonsensical things being paraded on social media? People with groups that have no accountability to reasoning or to patriotism. It's all about what La République is doing. What is the difference? What are you fighting, Ayaba Cho? Our people should resist it, and no soldier should try to enforce it. And anybody in Moghamo, in Awai, who is being arrested because of what this Ayaba Cho is trying to do, I'm going to come after you. I will come after you. I will protect our people. Everybody should take that note very seriously. If the ADF or the AGovC want to fight what happened for them before soldiers are dying, they should go back to Gozang. We all know, we all saw it coming. I've been putting out the warning for over 1 month consistently about the threat that is in Momo and Awai because of the killing of the people in Gozang. If truly you want to punish those who have caused the death of our soldier, the first person you have to arrest is Lucas Asu, who came out to justify the killing of these two innocent people in Gozang and all their Pampa and Bay supporters on Facebook. Ayaba Cho and the soldiers who were sent to go and kill those people, they should all be arrested and punished. That is the only thing you can stop the killing of our soldiers in Moghamo and for ADF to ever have a camp in Moghamo. Otherwise, we will move from Moghamo to Meme. And in Meme, think about the security in Meme. Think about it. Is that what you want for those boys? Is that your hope for them? That the last man standing, you will be that last man? So Ambazonia will reject this stupidity. Those who have caused the death of those ADF soldiers are Ayaba Cho, Lucas Asu, and those who killed the innocent people in Gozang, those who disarmed Captain Savior for partisanship. Where are all the guns today? Where are all the guns? You have destroyed the struggle. Your actions work for La République. We will not stand by to watch it. We will defend our people.